สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วสวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ เมื่อวานนี้ผมดูหนัง How to Think มันเก่งมากเลยมันดีมากเลยใช่ไหมคะ How to Think ที่แบบว่ามีของเยอะๆของจากแฟนเก่าใช่ไหมคุณนิโคลัสไม่เคยดูเลยอ่ะเรื่องนี้ไม่เคยดูเลย สนุกใช่ปะสนุกใช่ไหมคะสบายดีนะคะสบายดีค่ะอ๋อ มากันยังโอเคมากันแล้วนะคะวันนี้ตอนนี้ค่ำเร็วมากเลยอะมืดเร็วมากเลยรู้สึกไหมตอนนี้ที่ประเทศไทยเป็นฤดูหนาวเนาะก็รู้สึกว่ามืดเร็วมากเลยปกติเวลานี้ยังไม่มืดเลยแต่ช่วงนี้มืดแล้ว it's already dark outside ค่ะสวัสดีค่ะคุณไก่ปาร์คสวัสดีนะคะแชร์หน้าจอกันเนาะ ร้อนวิลืมเปิดแอร์ก็ว่าทำไมถึงร้อนจังเลยอ่าสบายดีนะคะคุณไก่ปาคุณนิโคลัสสบายดีนะสนุกจังเลยคุณนิโคลัสบอกว่าสนุกจังเลยหนังใช่ไหมหนังใช่ไหมคะ yes เข้าใจแชร์หน้าจอก่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณจอนสวัสดีนะคะสบายดีไหมสบายดีไหมอ่าสบายดียังไม่เห็นเนาะยังไม่เห็นหน้าจอเนาะทำไมขอแชร์อีกครั้งหนึ่งโอเคคิดว่าเห็นละสวัสดีค่ะคุณดาโอริเหรอดาโอริ something จะออกเสียงยังไงดาโอริหรือเปล่าโอเค share screen ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาวันนี้เนาะเราจะมาพูดต่อนะคะ we gonna continue talk about คำยืม the loan word from other countries สวัสดีค่ะคุณซาดูเจริญพรคุณซาดูเหรอดาริโอค่ะสวัสดีนะคะมาวันนี้จะสนุกมากเลยทุกคนเพราะว่าเราจะเรียน we gonna study about the loan word from other country นะคะ yes มาดูกันเดี๋ยวเรารอผู้ช่วยของเราก่อนเนาะแบบนึงค่ะคุณทอมมาละค่ะวันนี้ก็จะมีคำยืมค่ะทุกคนบาลีสันสกฤต Chinese French English Portuguese Persian Japanese เนาะอันนี้ก็คือว่ามีเยอะที่สุดในภาษาไทยนะคะสวัสดีค่ะคุณเคนดริกมาละโอเคเดี๋ยวคุณขอเปิดอันนี้หน่อยเห็นชัดเนาะเห็นชัดแล้วก็ได้ยินชัดใช่ไหมคะชัดเจนเนาะคุณทอมสวัสดีค่ะสวัสดีครับใครมาดูนะสวัสดีครับคุณ Kendrick Nicholas of course ไก่ปาก nice to see you and our resident monk พระ hello นมัสการอยู่น้อยไม่ฮัลโหลไม่ได้ต้องบอกว่านมัสการก็ได้นมัสการนะต้องอันนี้เป็นภาษาอีกหนึ่งภาษาที่เราต้องเรียนเนาะ actually this is good topic probably next time we can learn like the way to talk to monk ภาษาที่พูดกับพระพูดกับ king อะไรแบบเนี้ยคิดว่าภาษาพูดกับพระก็ได้แต่ I don't think we'll have much of a chance to speak to the king but there's lots of monks in Chiang Mai so
That might be yes useful. ค่ะใช่พระที่เชียงใหม่เยอะคอนนิชิวะนะคะสวัสดีค่ะ from Indonesia wait I เคยเรียนภาษาบาฮาซาอะไรวะอะไรวะ Here it comes. wait I know it She's about to murder your language. Go ahead. Do you remember the word we studied last week? It was bastardize. She's about to bastardize your language. Here it comes. อุ้ย oh my god ทำไมไอลืมหมดแล้ว sorry ตอนอยู่มหาลัยตอนอยู่ที่มหาลัยเคยเรียนภาษาอินโดนีเซียบาฮาซาอินโดนีเซียเรียนทุกวันตอนเย็นทุกวันแต่อุ้ยทำไมอ่ะ oh my god ทำไมอ่ะหายไปแล้วอ่ะค่ะสวัสดีนะคะคุณวีมาแล้วค่ะมากัน Australia เป็นยังไงบ้างครับ How's Australia คุณวีมาจากออสเตรเลียเหรอ ไม่ใช่เหรอ Was it Angrit or Australia? I'm sorry, V. Maybe I'm remembering wrong. How is it in your country? คุณวีมาจากประเทศอะไรคะคุณวีมาจากประเทศอะไร Hi genius คิดว่าให้เดาอ่ะ Let me guess คิดว่าคุณวีมาจากออสเตรเลียเพราะว่าคุณวีพูด Hey mate Yeah, that's what I said. Like that. Pretty sure he's Australian, but I could be wrong. I'm pretty sure. Genius, hello again. Nice to see you. Kyoshi, konnichiwa. Of course. Japanese class. There we go. โอเคพระเจ้าแผ่นดินเป็นมิ่งขวัญของชาวไทยถูกต้องค่ะคุณนิโคลัสค่ะทรงพระเจริญโอเคค่ะว้าวคุณนิโคลัสเก่งมากเลยอ่ะรู้คิดว่าคุณนิโคลัสดูข่าวเยอะๆเพราะว่าปกติอ่ะ when we was young like we also need to learn like the level of the language because in Thailand like our country is hierarchy ใช่ไหมคะ it's not that much right now but before is hierarchy do I spell correct คุณทอม hierarchy Did you spell it correctly? sorry hierarchy ใช่ก็ that's why we have the level of the language a lot the one that we learn right now is the language for normal people okay for the normal people but if you speak to monk if you speak to the king or like the people who in the high position or the people who have no education they can speak in different way I mean it's just slightly different เนาะค่ะ but for king and monk is a lot different แตกต่างกันมากๆสวัสดีค่ะคุณวีมาจากอังกฤษแต่ว่าตอนนี้อยู่ภาคใต้ของประเทศไทย in the south of Thailand Kapom. That was my second guess. It was Angrit. I thought they had said something like that. ขอโทษนะครับคุณวีแต่อยู่ภาคใต้อยู่นะภูเก็ตเหรอภาคใต้ก็มีหลายจังหวัดไงใช่ไหมค่ะมาโอเคค่ะมาทุกคนถึงเวลาเนาะ it's time ค่ะเพราะว่าวันนี้มีเยอะมากมีคำเยอะมากเนาะ we have a lot of words okay so we gonna start ดูนี้เนาะ so last time we already talk about how like how we have the loan word in like in every country in each country and Thailand like we loan word from many country because we do trading with many country and also like when we learn about the song when we learn about the okay when we have what is called the religion yes when some people come here and then express and give all the religion teach about the religion we also get the new word from that as well ค่ะ and mostly in Thai language we loan from Pali and Sanskrit because it's related with the religion Buddhist นะคะ Pali Sanskrit this word I mean this language monk can read it can read Pali ค่ะ when I was young like I learned some of that but I can remember just a little bit but I can't read it just only a few words ค่ะ yes this is a good question for everybody actually first สวัสดีครับครู Cindy สวัสดีand Kendrick you said monarchy you were comparing that to hierarchy monarchy is like a king like royal family that kind of thing that's a monarchy hierarchy is like your rank
in society, let's put it that way. So the rich are always above the poor, for example. less something like that. Like your rank in society, put it that way. And Sawadee Krap, Crew Cindy, I saw your introduction video. I loved your little magic tricks with the throwing out the sparkles. It was good. Well done, Crew Cindy นะครับ That's a good question though. ถ้าสมมติว่าคนไทยไปวัดก็อ่านออกใช่ไหม Yeah, but can you really understand the question? เข้าใจกี่เปอร์เซ็นต์นะ No, even the chanting, like we've been chanting with like Bali for like, you know, Arahang Sama Sambuddho Bhagava, they write in Thai, they write in Thai. Yes. But in like maybe in the really old script, like the old script for the teaching book, they might write in Bali, Sanskrit, something like that. But mostly a monk or people who learn about this, we can read it, able to read it. The lady in the past, the lady not allowed to study, right? Impossible. Like lady gonna read something like that. ก็เมื่อก่อนไม่มีคำอะไรนะ I always get this word wrong. Meiji. The women who wear the white clothes and are at the temple. Mashi. So เมื่อก่อนไม่มีเหรอไม่มีแบบนั้น Meshi, I'm not sure about เมื่อก่อน about Meshi, but even right now, like in Thai, Meshi, okay, it's Meshi, but it's still not like a monk. And sorry, I mean like, okay, they have the rule to follow, but Meshi, the government still not accept to be like the under. It's so difficult to explain. I can't explain it. It's like for the monk, okay, you have the place to stay. For the temple, you get support from the government, but the place of Meshi is not really get support from the government. That's why mostly people donate for that. Yeah, they still don't have the rule to support about Meshi even this time. So I know that all. I'm not gonna go far from this. Fair enough. I have a very poor understanding of the religious rules and definitely none of the language. I wondered how much your normal Thai person would understand those things in the temple, like Wat Mong, where they have the sign in Thai, and I can read about 2 consonants before I'm like, I have no idea what you're saying. So Bali, like if they're not gonna write in Thai, they're not write Thai alphabet, ใช่ไหม? No, so you understand this one, right? Okay, so back to this topic, no. So Bali Sanskrit is the most language that Thai people learn from their language because like for the religion, for the Buddhist, something like that. It's a holy language which is used a lot for chanting, ใช่ไหมคะ? But that's why this language is not flexible. And that's why right now this language is just disappeared because it's a language which is not flexible. So I just gonna go quick from this. I just gonna explain this quick. In Bali, they have 33 words, 33 alphabet. So, กอไก่ขอไข่ขอควายขอคน blah blah blah. That's all, which is different from like 44 Thai consonants. นะคะ And mostly in Bali Sanskrit, you're gonna see like สอสาลา and สอฤาษี in there. Whenever you see like สอสาลา and สอฤาษี, yes, you can guess, this word is probably from Bali Sanskrit. Something weird like that. Something like that. Mostly it's from Bali Sanskrit. Something like is a weird rule. ใช่ And look at that. This one is just the rule of that, but I'm not expect you're gonna remember all of that นะคะ The final consonant and the first consonant of Bali Sanskrit is able to be close together like this. But okay, that's all. There are many rules, you see. Wow. Yeah, there are many rules to know like, which one is from Bali and which one is from Thai. Many rules. I think it would be interesting to learn how to greet a monk, the correct polite way to do that. But I think that's about as deep as we want to get with religious usage. Yeah, so we're just gonna keep too deep after that. We can talk about polite greetings and that kind of thing. Yeah. Sure. See, they use like sa. They use sa in front of the in the first syllable a lot. Satri, Satan. So assume it's from Bali Sanskrit language. It's not original Thai language. Loanword, no?
โอเค โอเค มีคำถาม how about double รอเรือ word and so many consonant without vowel are hard to read just remember double รอเรือ is make unsound Unsound. It's at the end and if it's in between two letters. Two consonants. But if they have like the final consonant it just make a sound that's all ค่ะ this is the way to remember นะคะ yes If there's no consonant after it, it's an unsound. If it's in between, it's just lovely. that's right มาดูคำแรกค่ะ the first word that is loaned from Pali Sanskrit is the word อักษรอักษรนี่ this is the way to spell so most people ask like why you just not spell like อักษร like that ใช่ไหมคะ look at that because we learn from the word อักษราอักษรา that's why sa and ra is here yes this is the loan word so no worry about the rule but today we just gonna see like let's say like we gonna learn the new word okay yes but if you want to know the rule of the Bali Sanskrit yeah take class it's gonna take like a month นะคะ to learn about that ก็ okay โรงเรียน TSL มีคลาสพิเศษเรื่องนี้ไหมครับ Bali Sanskrit เหรอ Mm. like to read like you mean like to know the rule or to just read like the Bali alphabet like that อะไรแบบนี้อะไร like focus I think teacher Rung she ครูรุ่งจะรู้แน่นอนนะครับ ค่ะ ถ้าสนใจวิชานี้แนะนำครูรุ่งนะครับ Teacher Rung is good at this definitely yeah I guess นะ but I think ครูรุ่ง must know this ใช่อักษรอักษร is mean alphabet and next one maybe you not expect this word the word อาหาร is not Thai word อาหาร is from Bali Sanskrit what does this mean อาหารคะคุณทอม Food. I had no idea this was from a Bali Sanskrit word. It seems like such a common Thai word and there's no borrowed letters in there. It's from the word ahara. I don't know if I spell like if I pronounce correct like Bali Sanskrit way, but ahara is mean อาหาร yes that's why not surprised why we use รอเรือ instead of non อะไรแบบนี้ค่ะ yeah we need to keep the rule we need to respect the word that we learn เนาะค่ะอาหาร and this word คุณทอมอ่านหน่อย นรก what does it mean นรกคะ Hell. That's where I'll be going when I'm done. yes นรก is mean hell so it's from the word นรกะ see yes ใช่ค่ะนรกต่อไปคำว่ากรุณา what does it mean กรุณาคะ Gruna, please? No? กรุณา is mean please yes it's from Bali Sanskrit เห็นไหม you not expect ใช่ไหม I don't know as well ไอก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ But when Thai people say this word, do they shorten it? Do they make it a little bit easier and just say gruna? Or do they always say garuna? กรุณาค่ะ กรุณา Maybe they say it too quickly and I hear it like gruna. Okay. กรุณาค่ะ yes and also the word เวลา is not ภาษาไทยนะคะ เวลา is loaned from Bali Sanskrit เวลา it mean time เวลา is mean time ค่ะ and then the word ภาษา That's a bit ironic, isn't it? huh? That's a bit ironic. The word for language is borrowed from another language. yeah ภาษา is mean language yes ประเทศนี่ประเทศ Pradesa maybe it's pronounced like that in Bali ประเทศ is mean country ใช่ไหมประเทศค่ะ
And Kendrick says moon and university as well. So Mahavidyalaya. Does this come from Sanskrit? มหาวิทยาลัยเหรอคะ Not sure about this. I need to check it because we not be able to know which one is Thai or which one is Pali Sanskrit unless we go deep, you know. เครื่องเทศ พระจันทร์ maybe the word จันทร์ but I need to check about that because Thai and Bali is become like one language now ใช่ไหม like we not able to know it we not able to know it ทอมอยู่ไทยหลายปีแล้วแต่ไม่เคยรู้ว่า like เวลาอาหารอะไรแบบนี้ like คำศัพท์ธรรมดา it's from Bali Sanskrit really no idea yeah like I'm ที่ sure มันกลายเป็นภาษาไทย like แล้วนานแล้ว ภาษาไทย already ใช่ค่ะ but some language from English from Japanese or from China we able to know it because they have like the outstanding rule to rely or to know when you read the word you know immediately yes you know immediately ค่ะใช่ one who speaks Sanskrit and Thai are interviews Oh, in a YouTube video that was really? I believe you, Kendrick. It's probably true, but if Teacher Ang doesn't know as a Thai person, we would have to dig that information up. I don't doubt it. I'm sure they probably are borrowed words. ประเทศ and also สวรรค์นี่สวรรค์ is mean เห็นไหม double รอเรือ so some of this rule I know like oh double รอเรือ okay Bali Sanskrit yes some word like that we know it ค่ะสวรรค์ is from the word sawarga maybe นะสวรรค์ใช่ what does it mean สวรรค์คุณทอม Actually, I've forgotten. I was hoping you wouldn't ask me on this one. ทุกคนช่วยคุณทอมหน่อยค่ะ help him what does it mean สวรรค์ Teacher Ang has a very good ability to ask me whenever I don't know the one word out of 100. It's an excellent skill. มีใครรู้ไหม anyone know สวรรค์ I'm waiting for Nicholas to put me in my place. Here it comes. มีคนตอบแล้ว heaven There you go สวรรค์ that's right สวรรค์ is heaven นะคะ You see I know Narok that's easy because that's where I'm going obviously but Sawan is like a foreign concept to me. I'm sorry genius. สวรรค์ of type of rose as well as meaning heaven the type of rose you mean like rose Prepared rose like the flower. Is there a type? The type of rose Do we have a botanist in the chat who can tell us if it's a type of rose as well? Quickly, everybody, get on Google and go on image search and type Sawan in and see if it shows you a rose, perhaps. คิดว่าbut I give you the word rose right now no let me give you the word rose but the สวรรค์ I'm not sure if it's a type of rose you mean like some rose is called สวรรค์ something like that ใช่ไหมคะคุณจอนเปล่ากุหลาบthis กุหลาบ is rose นะกุหลาบ flower yes กุหลาบสวรรค์เหรอมีเหรอ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงกุหลาบสวรรค์เหรอคะเดี๋ยวก่อนนะหรือ or maybe I'm not expert for the flowers กุหลาบสวรรค์กุหลาบปักซันกุหลาบสวรรค์คืออะไรสวรรค์กุหลาบ They have some information about สวรรค์กุหลาบ here but let's see if you Google search for Gulab Sawan then you'll find roses so I think wait because right now I'm typing in Thai right I got it กุหลาบสวรรค์ is the name of the name okay I think กุหลาบสวรรค์ this is the name of the song from Lao ใช่ค่ะ
กุหลาบ Yeah. สวรรค์ใช่ไหม I think but in like they have the how to say that it's just I think it's just the name of the song นะ but in Thai we pronounce กุหลาบปากซัน that's one กุหลาบปากซัน okay I think I kind of understand now should be only the song นะคะคุณจอนค่ะนี่ไงคุณจอนบอก is คุณจอน say a variety I heard this in song กุหลาบปากซันนะคะกุหลาบสวรรค์ I think in the song maybe they mention กุหลาบสวรรค์ but I don't think like this is what my opinion now I don't think กุหลาบสวรรค์ is a type of the flower but it's just like it's just the song they just try to say they just mention about this flower is beautiful like in the heaven I guess Heavenly rose, as V so aptly put it, perhaps. A heavenly rose. Yes, heavenly rose type อันนี้คือ heavenly rose คืออะไรคุณทอมคือเหมือนชื่อเพลงใช่ไหมเดี๋ยวขอ let me just check and ทำ you make me curious now hey. I did a Google image search and I found pink roses and I found the song in all of the lyrics. So perhaps it's both. Heavenly Definitely rose botany is not in our skill set, but yeah, heavenly rose is definitely a poetic word, as Kendrick puts it. It's a heavenly rose. poetic word right Yeah, it's but okay if sugary word. I think กุหลาบสวรรค์ is must like is must the word from that song เนาะ but for me like personally I'm not sure about type of prose นะคะ share it is heavenly rose variety I like the poetic word กุหลาบสวรรค์นะครูซินดี้ still here maybe I need to ask from other teacher เนาะ maybe she heard about that ครูซินดี้ยังอยู่ไหมคะครูซินดี้กุหลาบสวรรค์คืออะไรคะไม่เป็นไรคำต่อไปนะครับ Cruising will get back to us on this and we'll know the true origins of กุหลาบสวรรค์ so on กุหลาบสวรรค์ I'm sure it's not from the song ก็แปลกใจมากเลย so surprised because this morning my student say he liked this song กุหลาบปากซัน he say like it's a song from Lao like what ครูซินดี้ what is กุหลาบสวรรค์ครูซินดี้ have any idea about that is some special word หรือเปล่าคะเจ้า she here เจ้า she's here frantically googling next one next one คุณทอมอ่านให้หน่อย Pi is mean what does this mean Pi คะทุกคน Pi danger Pi is mean danger ถูกต้องค่ะ yes Pi is mean danger ถูกต้อง Pai Pi นะคะครูซินดี้บอกว่ากุหลาบที่อยู่บนสวรรค์I guess she don't know as well yes not very many botanists at TSL I am sorry about that so yes pi meaning danger and then that's why you have plot pi so safety ถูกต้องค่ะ correct and next one เมฆyou don't it's not much chance you're gonna see like the Thai word which is used คอระฆังIt's such a strange letter. The only use I can think of that is like ka to kill somebody. Meg is from the word meka. Yeah, meka. Meg is mean a crown เนาะ meka มาดูนี้ดีกว่าหนึ่งคำหนึ่ง example เนาะอันนี้มาช่วยกันนะคะมาช่วยกัน let's help like each other to find the meaning to find the right answer คนไทยเชื่อว่าถ้าคุณทำไม่ดีหลังจากคุณตายคุณจะไปแท้ไปไหน one more time คนไทยเชื่อว่าถ้าคุณทำไม่ดีหลังจากคุณตายคุณจะไปไหนมันฟังดูเหมือนคุณจะทำอะไรไม่ดีหลังตายไปแล้วนะ
จะทำอะไรไม่ดีลังได้แล้วยังไงวะ โอ้ยคุณไก่ป๊าบอกว่าไปนร ไก่ ก ปาก speed running these answers. Look at that. He's going for it. Guy Park is in the lead, 1 point. We're on a point system now. Yeah, so this is Buddhist belief. This is the Buddhist belief. We believe we believe about reincarnation. We believe about heaven, สวรรค์ and นรก You do the good thing ไปสวรรค์ You do the bad thing ไปนรกนะคะ That's right คุณ Genius บอกว่าไปสวรรค์นะคะ ไปนรกนะคะทุกคนไปนรกเนาะ I hope so, Genius. I hope you're right. Yes because you do bad thing a lot เพราะว่าคุณทอมทำไม่ดีเยอะ That's 30 years of bad things I'm not going to recover from. I really hope that means you go to heaven. ค่ะต่อไป อย่าพูดเสียงดังในห้องเรียน อย่าพูดเสียงดังในห้องเรียน อะไรดี ถ้าผมครูนะขอโทษ No I mean next one ใช่เราเล่นนะครับ ค่ะ Come on, chat. Speed run it, Guy Park. Can you get a second point? Or is Nicholas going to beat you to the flag? Who knows? Yes Come on. รู้ไหม Maybe Cindy will cheat. Crew Cindy will come in here and just take it all up. You said please, Genius. Come on, you got to type it in Thai. Wait I think I know it เพราะว่าบางคนไม่มีคีย์บอร์ดไทยไงI get the text from student อยากตอบ want to answer แต่ไม่มีคีย์บอร์ดไทย Say you can type in phonetic นะ no problem If you don't have a Thai keyboard, please type it phonetically. Like you can see on the screen here, we have it in pink. You can just type it like that. Yeah, you don't have the tone marks, but it doesn't matter. We'll understand. And my advice to you to learn Thai is to put a Thai keyboard on your computer. It doesn't take any time at all. And you won't be able to cheat when you're learning to type Thai because you won't have Thai keys on your keyboard. So you'll have to learn how to touch type. It's a good skill. Okay and right now ค่ะครู Cindy thank you so much ครู Cindy try to find this information for us ครู Cindy บอกว่ากุหลาบสวรรค์หมายถึงดอกฟ้า the flower ดอกฟ้าหรือนางฟ้าก็คือ angel ก็ they used to mention about ผู้หญิงสวยเหมือนดอกกุหลาบอยู่บนสวรรค์ beautiful ladies like the rose on the heaven. It's a heavenly flower. Oh, what a beautiful girl. Oh, so stunning. It's a little bit like whoa, but yeah, okay, I get it. That's the usage. Okay. Right now I like the word กุหลาบสวรรค์ so นักเรียนทุกคนก็ next time I gonna make my student call me กุหลาบสวรรค์ Good idea เนาะ That's right. Force them to do it. Bangkap and Poker Desire. Yes, there's a virtual keyboard in every operating system. You can bring it up on your screen. But learning by forcing yourself to type without looking is the best way to learn. Anyway, have we changed the subject to Chinese already? Yes, right now we have a lot. We need to skip this one. Some of these. Everybody who said gulab was indeed correct. Yes. อะไรอ่ะคืออะไรมา โอเคพร้อมพูดเกี่ยวกับคำยืมจากภาษาจีนเนาะChinese ค่ะ from Chinese เนาะนี่เลยคำยืมจากภาษาจีน yes แน่นอนค่ะภาษาไทย and ภาษาจีน they need to have it in Thai for sure okay in the Chinese word เนาะmostly they gonna have เสียง high tone and เสียง rising so we will know from that immediately เจ๊กงตีอูอัว some word which have high tone and rising yes it's always loan from Chinese ค่ะ yes and then the loan word from Chinese they mostly use the mid class consonant no worry about that just example rule เนาะ yeah and mostly the vowel that they use is ia and ua here jia yua something like that ค่ะนี่แหละโอเคมาดูคำที่
loan from Chinese คำแรกคุณทอมอ่านหน่อยสิ เต้าหู้ เต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้ is tofu เต้าหู้ is tofu นะคะเต้าหู้ Can you say ตึกเต้าหู้ หาอะไรนะ ตึกเต้าหู้ คืออะไรคะ Tofu building tofu building project เหรอ คิดว่าคนไทยจะไม่เข้าใจนะ yes yes ใช่ค่ะโอ้ภาษาเกาหลีบอกว่าดูบูดูบูโอ้ so close it's so close ดูบู ดูบูเหรอ tofu tofu ดูบู it sounds so close ค่ะin Korea what about มีใคร in Japan and is anyone here from Japan how to say tofu in Japan Kyoshi-san please tofu ภาษา same in Japan tofu okay got it ค่ะเต้าหู้ต่อไปค่ะคำว่าบะหมี่sorry นี่ของคุณเคนดริกบอกว่า in Philippines ทกว่า I don't know if I pronounce correct ทกว่า in Filipino that's interesting I don't know how long the vowels are in that tokwa I don't know but that's interesting cool ทกว่าน่าสนใจand next one ค่ะบะหมี่โอ้ครูอังกินทุกวันเลยครูอังชอบกินบะหมี่ค่ะอร่อย บะหมี่แค่ทำให้ครูทอมหิวข้าว just makes me hungry to see that คุณทอมหิวโอเค บะหมี่เกี๊ยว yes บะหมี่เกี๊ยวฉันชอบกินบะหมี่ทุกวัน yes บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป that one instant noodle this is new word from คุณนิโคลัสนะคะ instant noodle บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่อไปคำว่าห้าง what does it mean ห้าง anyone tell me what does it mean ห้างคะห้างอะไร See, teacher Ang asks you when she knows I know the answer, but when I don't know the answer, I get the question. So fair, chat. Come on, what is this, chat? Need to be on my side. โอ้นี่ไงของคุณเครดิตบอกว่าตักหว่า Oh. Mommy in Philippines they say mommy as well that's so cool Interesting. yeah And we had Kiyoshi take the lead there with department store on Hang. ถูกต้องค่ะห้างก็เป็น department store ฉันชอบไปห้างมากเลย yes ค่ะคุณอีเลียนมาแล้วสวัสดีค่ะคุณหวานห้างชอบปิ้งบอล Elaine, welcome back. How's Jerry? ต่อไปทุกคนคำนี้ไอชอบมากเลยไอชอบ แต่จะเป็นคำที่อาจจะดูไม่สุภาพนิดหน่อยเนาะให้คุณทอมอ่านดีกว่าคุณทอมลองอ่านดูสิแปลว่าอะไรคะ What's this? Heng suai. เฮงซวยมีใครรู้ความหมายไหม Is anyone know the meaning คะเฮงซวย Is this suai like bad luck or? yes I wasn't supposed to say. Oops. ก็คือแบบเฮงซวยคือ like bad can be bad luck can be like inferior like that เฮงซวยเฮงซวย An interesting thing to note is this is why tones are so important. For example, if you were to call a beautiful girl and you were to say her, she's very suai, right? Lovely, good compliment. But if you don't get your tones right, you're going to tell her she's bad luck or she has bad luck or something like that. And that's not a compliment. Learn your tones. นักเรียนพูดบ่อยๆครูอังซวยครูอังแบดลักนักเรียนไม่ต้องเปลี่ยนกับครูอังก็ได้นะครูอังซวยมาก yeah absolutely got lots of bad luck I think you're supposed to say สวย right yeah be careful with your compliments gentlemen so we use this word not in Thai not like something bad happened in your life เฮงซวย
you need to express a feeling as well เฮงซวย like that ค่ะพูดสิคุณทอม with the feeling Oh, you gotta like show your ngut on your face. yeah เฮงซวย เฮงซวย yeah เชี่ยแบบนี้ครับผมขอแต่งประโยคให้หน่อย make a sentence for us make a sense เดี๋ยวก่อนนะ I should ช่วยฉันไปโอเค you ask me ใช่ไหมคุณทอม or maybe you someone in the chat หรือเปล่า No. I asked you to. Sorry, I said แต่งประโยคครูอังขอแต่งประโยคให้หน่อยครับ Make a sentence with เฮงซวย for us all to listen ค่ะโอเคอย่างเช่นอะไรดี let me think วันนี้กระเป๋าเงินหาย I lost my wallet โทรศัพท์ตก I dropped my phone ชีวิตเฮงซวยมาก my life is so bad luck today เฮงซวยมาก my life is so bad luck. Well, that's a bit stronger than I expected, but good example. And Elaine, so you can type in phonetic Thai, it's fine. Hello crew ฉันไปเที่ยวอาทิตย์ที่แล้วค่ะ Yeah, so Elaine went traveling last week. I hope you had fun. ค่ะดีมากเลยคุณ BA บอกว่า in Hokkien Chinese dialect is correct ซวย is called ซวยis called ซวยคุณ BA มาจากcan speak Chinese ใช่ไหมคะ thank you เนาะ yep เฮงซวย and we can say only the word ซวย as well ซวยว่ะซวยมากซวย Actually, that's the only way I've ever heard the word. I've only ever heard suai badnan. I've never heard it with heng suai. That's why I guessed. Heng suai is the whole word. Okay. คุณอีเรียนบอกว่า Hello ครูฉันไปเที่ยวอาทิตย์ที่แล้วค่ะคุณอีเรียนไปเที่ยวมาหวังว่าจะสนุกนะคะหวังว่าจะสนุกนะ I hate this word you know ทุกคนครูอังไม่ชอบคำนี้เลยทำไมซาลาเปาอร่อยมากเพราะว่าตอนเด็กๆ my face ก็ so round and all my friends give me the nickname like หน้าซาลาเปาyes so my friend call me ซาลาเปา because my face is round like a bun that's why I'm not happy with this word I guess then if I were young in Thailand, they would call me not Tang Mo because I have like an oval, long face. There you go. Tango is round. No, it's not. You are watermelon's like an oval, not a circle. No, คุณทอมก็ใช้แครอทดีกว่า like หน้าแครอท Nah, guai, good eye, nah. There we go. We'll just skip to the end of this. I know where this is going. Yes, your face looks like a banana. All right. ซาลาเปาภาษาไทยนะซาลาเปาเชี่ยวเปา in Filipino in Philippines Xiao Pao in Filipino. I'm sure I'm saying that wrong, but interesting. But it doesn't matter. Salapao are delicious. I recommend Salapao Khai Kem. The salty egg Salapao with pork. Delicious. and then คุณหวานบอกว่า in my language is it called I อะไรI cannot pronounce that word เคยเผา how to say that because I'm scared I pronounce the bad word with K-U-E-Y เคยเผา I can't see this in the chat. Oh, okay, sorry. This is from Facebook. I can't see it in the YouTube chat. Hello, one. In my language, it's called... Actually, I don't want to say that. Be careful. I don't want to say that word one because it sounds a lot like a different word in Thai. I'm just going to avoid that. All right. Be careful about saying that in Thai because it means something else. Rawang. ใช่ค่ะควยเป้า maybe be careful เนาะ because that would have some other meaning I'm not even going to try. คุณหวาน typing in Thai ได้ไหมคะคุณหวาน Yep Please แต่อร่อยเป้าสี่อร่อยใช่ไหมอยู่คุณวีฮาลิม 2,000 แต่อร่อยเป้าสี่โอเคค่ะคิดว่าเขาบอกว่าซาลาเปาอร่อยแต่ภาษาไทยบอกว่าซาลาเปาเนาะ
ค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้คำว่าแปะเจี๊ยะแปะเจี๊ยะคุณทอม can you pronounce again แปะเจี๊ยะ yes แปะเจี๊ยะก็คือคือแบบว่า it's like a tea money it's like a tea money เงินใต้โต๊ะเนาะใช่ค่ะ อันนี้ก็คือ example like จะบอกว่ายังไงดีเงิน you help me a lot and I ให้เงินอยู่อันความหมายที่ a better example in Thailand for tea money than that. Come on, let's put a little bit of thought into this. yeah แปะเจี๊ Or ยะก็ else คือ I'm going to have to give an example of my time with immigration in Thailand. So ค่ะโอเคเงินสมมุติว่าโอเค it can be like tea money แปะเจี๊ยะต้องจ่ายเงินแปะเจี๊ยะเงินแปะเจี๊ยะเนาะ tea money I think everyone understand tea money เนาะand it can be the money you get it I don't want to say like example like government something like that something government like that yeah ใช่ I ต้องระวัง I don't know maybe like เดี๋ยวมา YouTube channel โดนปิดไม่ได้ค่ะแพะเจี๊ย it's like money that you pay to make things go more smoothly. ใช่ Yep. It's not really a tip, kun Kiyoshiนะครับ. I guess you could call it a tip, but it's a tip to make sure that things go nice and smoothly, especially when you're dealing with governments or that kind of thing. นี่แหละก็คือนี่ไงคุณงั้นก็คือcorruption นั่นแหละอะไรแบบนี้แหละครูซินดี้ก็พูดตรงมันทอมนะใต้โต๊ะ yeah under the table money that's the stuff ค่ะใช่อะไรแบบนี้เนาะเงินแปะเจี๊ยะค่ะอะไรแบบนี้แต่จะใช้คำว่าเงินใต้โต๊ะก็ได้ you can use เงินใต้โต๊ะเนาะpayment under the table yes ใช่ค่าน้ำร้อนน้ำชานี่ another one from ครูซินดี้ค่าน้ำร้อน like the pay for the hot water or the hot tea like that and then you get some special treat โอเคแปะเจี๊ยะนะคะเงินชานะก็ได้กระเช้า กระเช้า is mean a basket okay it's like that right now like probably people bring the basket which is full with the fruit right and give it to some people in a high position and then they're gonna make your business going smooth yeah like that That's a good example. I remember many years ago when I'd only been in Thailand I was trying to get my second year visa and I'd run out of time and there was only 1 week left and they said, well, if you get a gift basket, then magically your form goes to the top of the pile and your visa will be ready to go in time. So it was a gift basket. Absolutely. 1,000 baht gift basket. อะไรแบบนี้เนาะค่ะ something like that นี่มาดูนี้ดีกว่าคนไทยชอบไปเดิน somewhere เพราะมีแอร์และไม่ร้อนคนไทยชอบไปเดินบลาบลาบลาเพราะมีแอร์และไม่ร้อน What do you think Go ahead. I think who's in the lead? I think ได้ไหม Gai Park is still in the lead, yeah. Yeah, but Elaine stealing it from him. Oh my god. มาแล้วค่ะห้างทุกคนตอบห้าง yes ห้าง correct number that's right ง่ายอันนี้ง่ายเกินไป too easy yep this one อากาศหนาวแบบนี้ควรกินสักลูกจะรู้สึกดีขึ้นอากาศหนาวแบบนี้ควรกินสักลูกจะรู้สึกดีขึ้นอะไรดีนะ Well, I don't know how you eat a hang, but we'll think about this one real long. มันดีเลย์ค่ะ There we go, Nicholas. Speed running it. Salapao. ซาลาเปาถูกต้องค่ะกินซาลาเปาเปา yes กินซาลาเปาเนาะทุกคน
โอ้โอ้ยมีอีก ภาษา เจ๊ เจ๊โอเค anyone ค่ะ เจ๊ is also loan word from Chinese มีไหม I know what this means อะไรอ่ะ what เจ๊คืออะไรรู้ไหมคะ มีใครรู้ไหม เป็น loan word is loan word from Chinese as well Who knows what this one means? Come on. This will be a good one. คุณทอมรู้ไหม Yes. really Yeah. จริงเหรอ Yup. นี่คุณอีเลียนตอบแล้ว sister like เจ๊ is from the word เจ๊ค่ะ and the word เจ๊อ่ะ there are two meaning นะ there are What? two I'm thinking of the other meaning. okay ได้ let me just tell you what does this mean number one เจ๊ is mean a sister for like Thai Chinese family they still call like เจ๊ไปไหนอ่ะเจ๊ไปไหน but in Thaiเจ๊ we used to call like rich old Chinese lady okay But in modern times, it would mean more like wait I know that Hey, wow, Crew Cindy beat me to it. There you go. I just gonna say that I gonna keep the secret a little bit I just gonna say that yeah sugar mama Yes. อ่ะ Crew Cindy, Mama Sugar. The first meaning rich Chinese lady okay example like in this shop is owned by rich Chinese lady maybe it's not like don't need to be really big but maybe the most biggest in the village that lady gonna call เจ๊ this is the first meaning นะคะ and second meaning เจ๊ is mean sugar mama คุณทอม what is sugar mama It is the female version of Sia. Sugar What is Papa. Sia? Sugar Yeah. Daddy. It is a female version of sugar papa So it is a rich older lady who has herself a young man and she takes care of him financially. Let's put it that way. Konpe. Can you use konpe with a girl? I mean, with a woman, obviously you can. คนเปย์ you can use for both gender yep Yeah, there we go. So konpe, but the female variety. And the other word you will often hear is Sia, which is sugar papa or sugar daddy, right? ฉันอยากเป็นเจ๊ เป็นเจ๊เหรอแสดงว่าครูอยากมีผู้ชายอายุน้อยหัวงูว้า ฉัน ว อยากเป็นเจ๊อ่ะเพราะว่า ว้าว เป็นเจ๊ก็สวยแล้วก็รวย ค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าเฮียก็คือเนี่ยพี่ชายเหมือนกันเนาะพี่ชาย older brother yep นะคะต่อไปภาษาอังกฤษคิดว่าภาษาอังกฤษง่ายแล้วอ่ะ I think I will come back for ภาษาอังกฤษ later because like it's just เฉยๆ let's say from here Portuguese อันนี้น่าสนใจเนาะ Portuguese คนไทยบอกว่า Portuguese Portuguese yes ค่ะ Portuguese เนาะก็ like จริงๆแล้วอ่ะ Portuguese is the first nationality which is like do the selling and trading with Thai back to like many hundred years ago นะคะ yes is the first nationality which is arrived Thailand ใช่ค่ะ in the past they have the Portuguese village they have like Chinese village they have like Dutch village they have Spanish village in Thailand as well right now you still can visit there as a museum yep the first word นะคะ which is we gonna learn is the word สบู่ค่ะสบู่ what is สบู่คุณทอม Sabu, lovely soap สบู่ is soap maybe it's from สบู่หรือเปล่าสบู่ something like that เนาะสบู่ yes Sabu. Yes, I get my soap from Pao. It's a great shop for soap. Sabu. yeah If you're in Chiang Mai, go to Pao. That's where you get the soap. You get the big old boxes of it. สบู่ใช่ B says in Malay language it's called saban. You trying to say saban? สบุน maybe สบุน
at saban, it's difficult to read just from English. ค่ะ Saban or สบู่หรือเปล่า What about in English soap that's right I just gonna ask What about in English? It's soap. There you go. คุณไก่ What about in Korean and what about in Japanese คะคุณคิโยชิ How to say Yeah. soap English. สบู่ I I guess they might say like สบู่ something like that Racist. Good God. Wow, so racist. Why like why ไม่เสียเลย Binu Yes. ไม่เหมือนเลย Binu is so. Binu it Binu. means And in Japanese, it's second. ไม่เหมือนเนาะไม่หลวนเนาะค่ะ แชมพูเหรอค่ะอ่านคำนี้ค่ะคำว่าปิ่นโตความคุณหวานมีความคุณหวานด้วยสบุนสบันนะไม่แน่ใจว่าสบุนหรือว่าสบัน yesปิ่นโตก็คืออันนี้แหละ is a container for food which is have many layer ปิ่นโตมีไหมคะคุณทอมที่อะไรอะที่ประเทศออสเตรเลียมีไหมมีอะไรแบบนี้ไหม Yeah, we have that, but in the context of being in a Chinese or perhaps even a Korean, a Japanese restaurant, it's definitely it's a thing that's still used for Asian food in Australia. It's not used in Australia for Australian food. นี่ไงคุณโยชิบอก oh yeah it sound like bento Bento box ปิ่นโตเบนโตโอเค lunch box นี่ไงคุณเกรกบอกว่า it's called lunch box Sure. Tiffin carrier yes That works. ใช่เพราะว่าที่วัฒนธรรมญี่ปุ่นก็แบบทำอาหารใช่ไหม they cook like and they bring their lunch box to eat ใช่ไหม yeah เคยเห็นใช่ I would only be speaking from experience watching movies, so I don't want to say anything. Probably. I saw from the movie And Pinto one. door in Filipino but we have that as well okay Pinto. Interesting. Pinto นะคะ it's good if anyone want to save the world I really recommend to use Pinto yeah they have many layer and then you can just like carry it like that they have many colorful color right now it's so good yeah บาทหลวง is a guy in the shirt That guy in the shirt. yes look at that this guy is correct right Yeah, it's a pastor. Yeah. it's a pastor ผู้ชายที่โบสถ์อ่ะ yeah บาทหลวง ถ้าแต่งงานอ่ะก็ต้องมีบาทหลวงใช่ไหม A priest. Right. ใช่ถ้าแต่งงานอ่ะ if get married you need to have บาทหลวง as well Priest, yeah. As expat Greg in Thailand says, priest would be more common. I suppose. ค่ะ But yeah. Bat luang. Okay. บาทหลวงเนาะแล้วก็ต่อไปคำว่ากะละมัง is from Portuguese กะละมัง is like a big basin is a basin กะละมังนะคะ yes Do you use this for just a hand basin to wash your hands in the bathroom, for example? Wash everything. Wash everything เลย So in that picture, it's like a plastic tub container of some sort? Yeah, it's plastic one. Galamang is like, it can be made from other material as well. Yeah. Used But for specifically, what's it used for? Used for everything. Everything? Yes. Yes. Like to wash your clothes, to wash the shoes, to wash the vegetable or your hand, the babies, everything. ค่ะ ทุกอย่างเลย What in your country used for?
I mean, yeah, sure, we could use it for all of those things. I just wanted to see if there was a different word to distinguish between, let's say, a hand basin, so a ceramic basin that's built into the wall with a tap to wash your hands, and a plastic top like that, which is used for whatever you want, right? A sink, right? It's like a sink. A sink, correct, yes. That's why we call sink as well. Yeah. Okay, so that's another borrowed word. We're on Loanwords for the day. What is sink in Thai? It's sink. There we go. Oh, sorry, sink. Sink. ใช่ไหม There we go. ใช่ถูกต้องแล้วก็คุณเกรก yes laundry shop wash vegetable wash the dog everything Hopefully not at the same time, Greg. Hopefully not at the same time. But yes, plastic top. Many uses. ค่ะแล้วก็คำต่อไปคำว่าเหรียญเหรียญเหรียญ is mean อะไร what does it mean เหรียญเหรียญ Who's going to speed run it this time? One says we use it to bathe cats. Pretty much for everything too in Malaysia. See? I did not believe you. I just wanted to know if there was a different word for it. Sing? There we go. Rian, who can guess that one first? 1 ถูก second. ต้องค่ะคุณแคทเธอรีนอันแคนทาร่าเดโกริโอชื่อยาวมาก His long name ถูกต้องค่ะคุณแคทเธอรีนเหรียญ is a coin นะใช่ค่ะเหรียญ normally if you mention in the daily life เหรียญมีเหรียญไหมมีเหรียญไหม they just mean like the coin money but เหรียญทอง yeah that is like the gold coin when you win the competition ใช่ค่ะ you use the same word เนาะ but you need to add the word ทอง which is mean gold or เงิน which is mean like silver or ทองแดง like copper ค่ะ this is เหรียญใช่เลย coin and next one have you ever tried this have you ever tried this sweet this snack in Thai เคยกินไหม this is called กะละแม it's very sweet หวานมากแล้วก็อร่อยมากแล้วก็หอมมากค่ะ And usually it has sesame seeds in it, doesn't it? They have sesame seed in it as well ทำไมคุณต้องรู้ Because they're delicious. They're only delicious if they have sesame seeds. If you haven't tried it and you're living in Thailand right now, tomorrow do yourself a favor, go to the market, get these little triangle things with the sesame seeds in them. They smell delicious. They taste delicious. They're so good. As a snack, they're really good. Yeah. Not healthy, but delicious. Oh, the Thai toffee. Yes, it's called, you can call like a Thai toffee. หวานมาก That's right คุณเคถูกต้องหวานมากๆค่ะ It's called กะละแม Can you say กะละแม Galame. ใช่ค่ะกะละแมเนาะหวานมาก We call a doodle Dodol. I don't know. That's funny. In Japanese, kun kyoshi, Mr. Kyoshi, thank you very much. It says caramel, maybe. Caramel. Caramel, caramel. I would say the sesame seed ones are not really sweet. I don't really like sweet things, so I think the sesame seed ones are quite nice. Not too sweet. But interesting. In Malaysia บอกว่า doodle. Careful. Why? You mispronounce that word. Huh? I'll let chat help you out on that one. If you say doodle like that, it's going to mean something else. โอเคมีความหมายอื่นเนาะค่ะคุณหวานบอกว่าหวานมากไม่ดีต่อสุขภาพ It's not good for your health Agree แต่อร่อยอะเนาะทำไมของอร่อยก็ไม่ดีกับสุขภาพ Why always like delicious thing is not good for health not good for health มีคำถามแบบนี้เยอะแยะนะทำไมอะไรที่อร่อยมันไม่ดีกับสุขภาพทำไมถึงแมลงสาบบินได้นะ Why is that a thing? Because they have a wing. Yuck! Well, they shouldn't be allowed to fly. ไม่เข้าใจทำไมคุณทอมกลัวแมลงสาบ is a cockroach like this is a bug you just get it away that's so terrible.
Like, I come from Australia. There's spiders. Spiders are fine, but cockroaches are gross. ไอ้ก็เฉยๆเลยไอ้ก็ไม่กลัวแมลงสาบเลย ใช่แปลกมากเลยค่ะต่อไปมาดูประโยคตัวอย่างดีกว่านะคะ เราควรใส่อาหารในsorry the gap supposed to be here เราควรใส่อาหารใน blah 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 เพราะว่าจะช่วยรักโลกรักโลกthis word รัก it doesn't mean love นะ because the word love spell like that and รัก this is mean like love and save at the same time ไม่ใช่ save รักโลกก็คือ save the world what do you think ทุกคนช่วยหน่อยcontainer what is container it's like a Thai container ค่ะคุณ Catherine what do you think which one Thai word which one What was the container again? Okay, Bart, you answer with 3. Option number 3, technically correct. Technically correct. He really wants to win this one by shortening his answer to just one letter. Okay, Bart, I appreciate the competitive spirit. ถูกต้องค่ะ container ก็คือปิ่นโตนะคะปิ่นโต yes ใช่เลยถูกต้องค่ะ Oh, wow, look at all those answers. Facebook answers as well. Okay, good. ใช่เลย I can only see YouTube comments, so sorry. นี่ต่อไปขอโทษค่ะมี blah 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 ให้แลกไหมขอโทษค่ะมี something ให้แลกไหม What do you think อันนี้ไอใช้บ่อยมากครูอังพูดบ่อยๆก่อนไปซักผ้าเหมือนกันข้างล่างก็ใช้แบงค์ไม่ได้นะใช้แบงค์ไม่ได้มีคนตอบแล้วค่ะคุณไก่ปาร์ค What are you jumping on this Guy Park bandwagon for? No. Number two. Really? จุดเหรอจุดกะละแมคุณนิโคลัสบอกว่า do you have like กะละแมไหมยังไม่ถูกมีคน Yoshi. There it is. จุด is mean like blank ทุกคนตอบ2นะคะ right now everyone just typing number 2 เนาะ No, I was punishing Guy Park for using the number 3 instead of just typing the word. I wasn't endorsing this kind of behavior. No, type the word. เหรียญถูกต้องก็คือขอโทษค่ะมีเหรียญให้แลกไหม Do you have like the coin for me to exchange like before we use like I don't know because I just use the washing machine like outside so I need to use like เหรียญ10ก็คือ like the 10 บาท coin นะคะเหรียญ10ใช่กะละแมyeah This is a very useful one you're going to use in everyday life. So if you're living in Thailand, chances are not everybody, but there's a good chance you're using washing machines, which are public use washing machines, and they'll take 2 10-baht coins. And you will not have 2 10-baht coins. You never will, ever. It's impossible. And so you will ask them to exchange it. Ko 10 baht 2 เหรียญนะครับ right? You will ask for 2 10-baht coins. Very useful. ขอเหรียญ10 2 เหรียญขอเหรียญ5ก็คือ5 บาท coin เนาะ In Thai we have 1 baht coin 2 baht coin 5 baht coin and 10 baht coin ค่ะOkay let's see next one ค่ะ Persian it's interesting เนาะมาดูคำแรกก็คือคำนี้ คุณทอมอ่านสิ Sure. What do we got? Caravan. What is caravan? Is this caravan? It's caravan? How to pronounce that in English? Caravan. Just say the W turns into a V. Caravan. Hey, expert Greg in Thailand. He's on it. คุณซาลาเปารอค่ะ That's a money symbol. That's pounds, is it? Or euros?
ค่ะ ไม่ใช่รถพ่วงนะคุณนิโคลัสบอกว่ารถพ่วง is caravan yeah it's this like group of people อ่ะใช่ไหม yeah ใช่ค่ะ ไม่ใช่คาราบาวนะคาราวานนะคะ yes ก็คือคุณทอมคาราวานมีความหมายอะไรในภาษาอังกฤษ To explain a caravan. Actually, I'd just like to address Kun V said it's a band would be Don 3. Caravan is just think of like when you go, people like to live in an RV, which is a house on wheels and drive around, something like that. That's a caravan, for example. Definitely. Good for road trips. Good for road trips. You have a caravan, you either drive it or you attach it to your car, and then bada bing, bada boom. Trip with a camel. Yeah. With a camel. Trip with a camel. You could have a very old-fashioned caravan that uses a camel to pull it, perhaps. That could work. So I gonna pronounce in Thai again เนาะคาราวานใช่ค่ะใช่ yes กองคาราวานเดินผ่านทะเลทราย like the group of like camel and people walk past the desert like that กองคาราวานเดินผ่านทะเลทรายอะไรแบบนี้เนาะ A Thai band is called Caravan จริงเหรอ We have the Thai band is called Caravan as well. Oh, sorry, I didn't understand your meaning there. There's actually a band whose name is Caravan. Yeah, probably. มีด้วยค่ะคาราวานโอเค I didn't know that I know like คาราบาวอย่างเงี้ยคาราบาว the sign like อะไรคาราบาว what is the sign Like rocking out like this อะไรอะคาราบาวอ่ะ they have some sign when they go to join the concert they need to do the hand finger like I don't know how to that means they're rocking out right now they have Carabao แล้วก็ they have Caravan as well I just know that thank you นะคะคุณ V this so new for me ใช่ Sorry, I misunderstood your meaning there, V. I thought you were asking if a band meant Caravan. You let me off this time? Well, I appreciate it. Next time, though, straight to Narok for me, right? ค่ะ and next one นี่ไง we just learned this word from the beginning กุหลาบนะคะกุหลาบ is mean อะไร what does it mean it mean rose กุหลาบสีแดงกุหลาบสีขาวกุหลาบสีเหลืองอะไรก็ได้เนาะผู้หญิงชอบดอกกุหลาบใช่ไหมคิดว่าทุกคนชอบดอกกุหลาบเนาะ I don't know, ladies. Yeah, of course. Nana together, mate. All right, fair enough. สวัสดีค่ะกุหลาบนะ is from Persian นะ What else Oh I didn't know it I didn't know before ภาษี is not ภาษาไทยภาษีค่ะ Tax. So we can blame the Persians for the tax. That's great. Yeah. Damn them. Get out of here. ภาษีนะคะ tax ต่อไปคำว่ากะลาสีภาษาอังกฤษคืออะไรคะคุณทอมคนที่แบบทำงานบนเรือคนที่แบบทำงานอยู่บนเรือภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร He's a sailor.ค่ะ Or if he works in the military, he's a seaman. seaman ใช่ไหมค่ะ yes กาลาสีอีกหนึ่งอันคำสุดท้ายคำว่าองุ่นค่ะองุ่นก็คือ a grapes ใช่องุ่นอันนี้ดีกว่ามา let's finish this one เราทำงานและต้องจ่าย something ให้รัฐบาลทุกปีเพื่อรัฐบาลจะได้มีเงินพัฒนาประเทศเราทำงานและต้องจ่าย something for รัฐบาลทุกปีเพื่อรัฐบาลจะได้มีเงินพัฒนาประเทศ so ทำไมครูอังไม่มีเงินใต้โต๊ะด้วยนะอะไร You could have had เงินใต้โต๊ะด้วย and then it would have been a great answer
Oh, I should add it in here. You Yeah, you think? should have added it in there to throw them off. not ฤาษีนะคะคุณนิโคลัสฤาษีสีฮิวเมดมั้งนะ นี่มีคนตอบแล้วค่ะ Yeah. Also make a politician rich. This is a fact. This is a fact. Yeah. That's why I said we should have thrown in Daitot. Do I? It would have been like, well, both of those are perfectly correct. ไม่ได้เราไม่ได้เดี๋ยว my YouTube channel จะ disappear. Yes. ภาษี From Australia. I'm speaking of my own country, obviously. So don't worry. Yeah. ค่ะ so we work and then we need to pay the tax for the government every year in order to the government we have the money to develop the country นะคะ yes ภาษีค่ะ ต่อไปทุกคนคิดว่าเราหมดเวลาแล้วเสียใจค่ะเราไม่มีเวลาสำหรับภาษาฝรั่งเศสแล้วก็มีภาษาอะไรอีกภาษาฝรั่งเศสแล้วก็มีนะภาษาญี่ปุ่นด้วยค่ะทุกคนแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็มีภาษาเขมรด้วย Khmer as well ค่ะ so sad เนาะ shall we continue next week Yeah. I think this might be a little bit of a poll, so we'll leave 60 seconds in the chat. If you want to continue on with Loanwords, say it now. Otherwise, we will change the subject next week. I think the subject might have been used up already. There are a lot of more words, obviously, but we don't want to spend too much time going over them. So let us know if you really like this or if you want to change the subject and we'll find something more fun. Actually we have คำทับศัพท์ด้วย actually we have คำทับศัพท์ like yeah มีเยอะมากเลยเหลือเยอะมากเลยโอเคค่ะทุกคน if you want to continue for like loan word and คำทับศัพท์ you can just tell us or you want to study the new topic like yeah you can vote เนาะ because we already like hold it for 2 weeks for I will endorse the usage of 1 or 2. 1 means you want to continue this. 2 means you'd like to change the subject. Smash your 1s and 2s in the chat right now. 1 more week มีคนโหวตแล้ว 1 more week ค่ะ All right, Genius with a 1. Kiyoshi with 1 more week. Do we have any 2s who want to change the subject? คุณวีบอกว่า move on เป็นวงกลม it mean like move on like a circle it mean he won number 1 God damn it, Greg, with your 3. Bloody Omega. All right. Okay, so next weekก็ I think should continue this a little bit because we still have like many words to go through เนาะค่ะ and I think it's useful for the student yep tsunami นี่ไง tsunami that one โอเคค่ะทุกคน thank you so much for today เสียใจ sad เพราะว่าหมดเวลาแล้วค่ะหมดเวลาแล้วเนาะ we start at 6 นะคะทุกคน it seem like ทุกคนมาตอนหลังYeah, but you can watch this video after. Yeah, it's on YouTube นะคะ Time flies when you're having fun. So the time went by very quickly. Sorry, everybody. Hour and 15 minutes. เวลาเดินเร็วค่ะ we say time walk fast เวลาเดินเร็ว it mean time fly in English. Walking isn't fast. You see, this Thai language doesn't make any sense. It makes sense. Walking is slow. Why don't you say time wing reo? คุณทอมชอบเถียงนะชอบเถียงนะคะ Bye bye ครับ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ thank you เจอกันอีกทีนะคะ Have a good evening ค่ะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณครับ